Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ĩndĩ kũlilikany'a nĩ kana mũvĩa wa kĩsomo nĩwanengane maũsũngĩo ma KCSE mwakanĩ wa 2024, na ũtũtavye mwana waku akwatĩte kyaũ sukulu ĩla yĩ vakuvĩ naku, kana ĩla ũendaa, kana mwana waku ũendaa yeka ata nthĩnĩ wa maũsũngĩo ma mũtiani ũsu. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na amanyĩw'a 1693 kũkwata grade ya A maũsũngĩonĩ ma KCSE 2024. Sukulu wa Makueni Boys na Machakos Boys kwĩka nesa nthĩnĩ wa KCSE mwakanĩ ũũ. Mũsumbĩ William Ruto kwathana kwaĩlya kĩsomo kya CBC, mathĩna ala mevo nĩmeũthĩnĩkĩwa. Na MCA Jackson Ndaka kũkũlya mwene nthĩ asomethw'e ĩũlũ wa mũtalatala mweũ wa ũiiti wa SHIF. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye namba ya amanyĩw'a ala makwata grade ya A nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE wa mwaka wa 2024 nĩyawete kwĩthĩwa yongelekete kuma 1216 mwakanĩ wa 2023 nginya 1693 mwakanĩ ũũ. Minista wa kĩsomo Julius Migos easya kana ũũ nĩ wonany'o wa kana amanyĩw'a mwakanĩ ũũ nĩmeeka nesa, aiweta kana maũsũngĩo aa maasangĩwa vanene nĩ mũtalatala mweũ wa kũgrade mũtiani ũũ mũvangonĩ ũla wambĩĩw'e mwakanĩ wa 2023. Angelina. Nthĩnĩ wa mũtiani ũũ wa KCSE ya mwaka wa 2024, amanyĩw'a nĩmawetwe kwĩthĩwa mekĩte nesa kũkĩla ya mwaka wa 2023, vala amanyĩw'a ala makwata A yĩũngamĩte mongeleka kuma 1216 mwakanĩ ũsu wa 2023 nginya amanyĩw'a 1693, na ala makwata grade A nthĩnĩ wa KCSE ya mwaka mũvĩtu. There were 1,693 or 0.18% candidates who obtained an overall grade A in the year 2024 KCSE examination compared to 1,216 or 0.14% candidates in 2023. Minista wa kĩsomo Julius Migos nĩwaweta kana matokeo aa masangĩiwe vanene nĩ system ĩmbya ya kũgrade mũtiani ũũ na ĩla yambĩĩisw'e mwakanĩ wa 2023. O na wĩ o vo, amanyĩw'a ala makwata grade ya kũthi imanyĩsyonĩ nene kana universities na ala mena grade ya C plus kwambata nĩ amanyĩw'a 246,391, na kĩla nĩ kĩlungu kya 25.5 kuma kĩlungu kya 22.3 ĩũlũ wa ĩana, na ala nĩ amanyĩw'a 201,133 ya mwaka wa 2023. The number of candidates with direct university entry qualifications of grade C plus and above was 246,391, translated to 25.53% in the year 2024, compared to 201,133, which is 22.27% in the year 2023. O na wĩ o vo, amanyĩw'a ala makwata grade ya C minus nĩ amanyĩw'a 476,889. Maũsũngĩo ma amanyĩw'a 84 maĩ vu, na maũsũngĩo ma amanyĩw'a 2,829 maisiĩwa nĩ kumana na syĩko sya ũkengani. Minista wa kĩsomo Migos Ogamba awete kana ũkunĩkĩli nĩ ũkũendeea na kũtwaĩĩsw'a. There were 840 candidates who were involved in examination irregularities in 2024, and their examination results have been cancelled. The results of 2,829 candidates suspected to have involved in the examination irregularities have been withheld pending completion of investigations that should be completed within a period of 30 days from the official release of examination results, which is today. 91 contracted professionals were reported to have been involved in aiding examination malpractices. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Brighton Wafula, mũmanyĩw'a wa sukulu wa imwana wa Makueni Boys, nĩwakwata grade ya A yũngye nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE 2024, ũlatangaswa ũmũnthĩ Mwaani Girls itwa mbee wa amanyĩw'a 300 university. Kavindanĩ kau, amanyĩw'a 38 ma sukulu wa Makueni Boys nĩmakwata grade ya A ĩmbumye Makueni Girls yandĩkĩthya A yũngye. Caleb. Katĩ wa amanyĩw'a 419 ala maneekĩte mũtiani wa KCSE sukulunĩ wa imwana wa Makueni Boys, ũmwe ena A yũngye, ũla nĩ Brighton Wafula, kũu amanyĩw'a angĩ 38 makĩkwata A minus, amanyĩw'a 93 manaĩ na B plus, angĩ 126 makakwata B constant, 98 makakwata B minus, na amanyĩw'a 40 makakwata C plus. Amanyĩw'a 21 nĩmo mena C constant, na ĩndĩ mũmanyĩw'a wa mwiso, kana amanyĩw'a ma mwiso elĩ manakwete C minus. Katĩ wa amanyĩw'a aa onthe ala manekĩte mũtiani wa KCSE, 396 makwatie grade sya ũtonyela university, ĩla nĩ ilungu ya 94 ĩũlũ wa 100. Kũngĩ nĩ kana sukulu wa eĩtu wa Mwaani Girls nĩwavunzya rekodi yayo ya kĩ-mean kuma ĩla wambĩĩisye, na vala waandĩkĩthya mean ya 7.977. Kũu katĩ wa amanyĩw'a 306 ala manekĩte mũtiani ũsu wa KCSE, 296 makĩkwata grade sya ũtonya kũmatonyelelya kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kana university, ĩla nĩ ilungu ya 96 ĩũlũ wa 100. We have seen out of the 306 girls who sat for the KCSE last year, it is only seven who will not join the university. Right now, we are expecting about 298 girls who have scored C plus and above, with the highest scoring B plus. And I know coming days, with the efforts that we have been putting here, we expect even the results to become better. So it is a major improvement in our school. I want to say that the girls that we had last year was a group of disciplined girls. The level of discipline in this school cannot be matched that easily, and that has contributed to the good results that we have received today. We also know last year there was a lot of instabilities in other schools. Mwaani Girls is the only school around here who never experienced any level of instability. We remained in school even when most of the schools went home. And I remember that group came even earlier. The Form 4 were here even earlier, just to keep revising for this particular examination. Sukulu ũũ waandĩkĩthya B plus 13, ĩla nĩyo grade ya ĩũlũ ĩla yĩkwetwe nĩ mũmanyĩw'a wa mbee. Sukulu wa eĩtu wa Makueni Girls naw'o nĩwaandĩkĩthya mũmanyĩw'a wa mbee ũla ena grade ya A constant, kũu maendee na kũkwata matokeo kuma nzamanĩ ya mĩtiani vaa Kenya, KNEC. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ ũtanu sukulunĩ wa Machakos Boys ĩtina wa amanyĩw'a 437 katĩ wa ala 598 maneekie mũtiani ũũ kũkwata grade ya C plus na kwambata ya kũthi university, vala amanyĩw'a nyanya makwatie grade ya A yũngye, A minus 46, B plus 60, B constant 96, B yĩmbumye 112, na C plus 115. Emmanuel Musyoka, ũla nĩ mũmanyĩw'a sukulunĩ ũũ na wakwata grade ya A ya point 83, ũla ũtaĩ avitha ũtanu wake, easya kana maũsũngĩo aa maseo maumana na mumo wa Ngai kwĩtũma na alimũ aseo. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Wĩ ũtanu na nzĩlĩlo sya kũtanĩa mosũngĩo ma kwendeesya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, na vala amanyĩw'a 437 katĩkatĩ wa amanyĩw'a 598 mavikĩa na kũkwata alama ya kĩwango kya kwĩyũnga na kĩmanyĩsyo kĩnene. Our students have posted significant improvement from the previous year. We have had eight A plain, students who scored A plain were eight, and 46 A minus, B plus 60, B plain 96. The students who scored C plus and above were 437. That is about three quarters of the whole school, of the class qualified to join the university. And therefore, as a school, we are grateful. Emmanuel Musyoka nĩwe mũmanyĩw'a wa mbee kwa kũkwata alama ya A ya point 83, na vala ndeĩavitha ũtanu wake aiweta ta kĩthito kyake kũmwĩkwatya Ngai o vamwe na alimũ, na vala waweta ta wĩna ndoto ya kũsomea maũndũ ma ndawa na ũthĩnzi. By the grace of God, I scored an A of 83 points, and it's a great feeling for me, and I feel so proud of myself, my teachers, and the school. They were here for us as the class of 2024. They really prepared us for the exam, and when we were doing the exam, we took it with a lot of confidence because we were really prepared by the school. Personally, ever since I was a child, I was planning to be a medic. So I'll be hoping to join a university in Kenya and pursue a bachelor degree in medicine and surgery. Eunice Musyoka nĩ nyinyia wake Emmanuel, na vala waweta ta wĩthĩĩtwe aimũvoyea mwana ũyũ wake, na vala waathana kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa kĩsomo kyake. Nafurahi siku ya leo kwa kuwa kijana wangu amepass mtihani, nikiwa namwombea sana, na kwanza nashukuru kwa Mungu kwa kumsaidia sana. Na kile kitu kingine naweza sema, nashukuru pastors wangu ambao walikuwa wanamwombea sana, nasema Mungu awabariki. Na mwahidi akienda university, tutaendelea na kumsupport sana. Mwalimũ mũnene sukulunĩ ũyũ, Benson Mano, nĩwaweta kwĩanĩwa kwake nĩ kwondũ wa sukulu ũyũ kũandĩkĩthya mosũngĩo maseo ũisyaanĩw'a na mwaka mũthelu. I can attribute the good performance to hard work by the students. They were focused, they were disciplined, they were committed to their academic work. I also attribute it to the support by the teachers. The teachers worked very hard. They helped the boys in classwork. We were able to complete our syllabus in good time, and therefore I can say we were able to do our very best and prepare the boys in good time. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũvĩa wa kĩsomo nĩwatangaasa kana kĩla mwaka vakeethĩwa mĩtiani ĩlĩ ya mũthya ya kĩlasi kya Form 4, vala vakeethĩawa na mũtiani mwaũ wa katĩkatĩ wa mwaka kĩla mweinĩ wa mũonza kwa amanyĩw'a ma kĩlasi kya Form 4, ũla ũkaũngamĩawa nĩ nzama ya kũlũnga mĩtiani vaa Kenya ya KNEC. Aineena kavindanĩ kala watangaasa maũsũngĩo ma mũthya ma mũtiani wa KCSE wa 2024, minista mũvĩanĩ ũũ Julius Migos nĩwaweta mũtiani ũũ mwaũ wĩete wĩthĩanu na ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa kĩsomo na mĩtiani ĩĩ ya mũthya kwa amanyĩw'a angĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Aitangaasa mosũngĩo ma KCSE kwa kĩlasi kya Form 4 kya mwaka mũvĩtu, CS Migos Ogamba nĩwatangaasa kwambĩĩa mwaka ũũ, kĩla mweinĩ wa mũonza vakeethĩawa mũtiani wa KCSE kwa nguthu na ya amanyĩw'a. Mũtiani ũla nĩ wa mbee vyũ nthĩnĩ wa historia ya KCSE kuma ĩla kĩsomo kya 844 kyambĩĩie. Starting this year and following extensive stakeholder consultations, I wish to announce that Kenya National Examination Council will introduce a mid-year series of the KCSE examination to be administered in July every year. I wish to remind the public that the last KCSE examination will be administered in 2027, and therefore we wish to invite any person who wishes to do a repeat, either partial or full, of the examination to take advantage of the remaining three chances. Nguthu ĩĩ ya amanyĩw'a ala meĩkwatĩw'a kũunĩka na mũtiani ũũ nĩ ala mena ĩvango ya kwĩkala mũtiani ũũ kwa ĩvinda ya kelĩ kũmantha ũsũngĩo wĩ kavaa. Ala maemiwe nĩ kwĩka mũtiani ũũ nthĩnĩ wa mwaka mũvĩtu kumana na itumi sya ũwau, vamwe na ala me kĩsomonĩ kya sekondalĩ kya andũ aima. The examination will target candidates wishing to repeat the KCSE examination and those who may have missed sitting in examinations due to sickness or other unexpected hardships. Adult candidates may also consider registering for the July series examination from this year. Nĩ kũkonya kĩsomo kya grade ya kenda, Minista Julius Ogamba noweta vena thĩna mũnene wa ilasi sya kwĩana ateo tũivikĩa mũthyanĩ wa mwai ũũ, ilasi syonthe 16,000 sya grade 9 syĩthĩwa iminĩtwe kwakwa nĩ silikalĩ. As a government, I'm proud to announce that we surmounted the expected challenges in efforts to place all the 24 grade 8 learners in classrooms at grade 9, the highest level of junior school. As we speak now, we have constructed 14,500 classrooms for our grade 9 learners, and we are set to achieve the target of 16,000 by the end of this month. Having successfully transitioned to the highest level in junior school, our focus will now shift to starting off senior school in January 2026. Kwa ngalĩko yoo, nzama ya kũandĩka alimũ TSC nĩyaweta yĩna mũvango mũlũmu wa kwambatya alimũ ndeve, vamwe na kũendeea kũmanenga maũvundĩsyo me mwanya ĩũlũ wa mwĩano wa kĩsomo kya CBC. Mevo mbee wa 60,000 ala maandĩkiwe mwaka mũvĩtu ma junior secondary. Through the support of the national government, we have recruited 76,000 teachers over the past 2 years to strengthen the implementation of CBC. Of these, 20,000 teachers, sir, are teacher interns who have reported to the schools, junior secondary schools, this term, marking a significant milestone as grade 9 learners begin their academic journey this week. Notably, the 20,000 interns are strategically targeted to increase the number of science teachers, a critical area in advancing STEM education. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Sukulu wa sekondari wa imwana na wa eĩtu sya Caring Hearts nĩ ĩmwe katĩ wa sukulu ila syeeka nesa sub-kauntinĩ ya Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, nthĩnĩ wa maũsũngĩo ma KCSE ala matangaaswa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala wa imwana wakwata A1, A minus 8, B plus 9, na B yĩũngye 11 katĩ wa amanyĩw'a 60 ala manekie mũtiani ũsu. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Gabriel Kimindu, aineena na andĩki ma maũvoo, nĩwakathĩĩa mũno amanyĩw'a aa kwa kĩthito kyoo kĩla kyasyaa matunda maseo. Ametuprovide na facilities zote zenye tunahitaji ili kuhakikisha kwamba tumefikia pale ambapo tunaweza kimasomo yetu, na ametupa support na tumeweza kupata masomo ya sekondari, na environment ya shule ni njema. Mwanafunzi akitaka kusoma atapita, na mimi mwenyewe nimepata alama ya A, na ni kwa sababu ya bidii na support ambayo tumepata kutoka kwa walimu na wazazi wetu pamoja na support staff. Nilipata alama ya A, asi, katika mtihani wa kitaifa. Niko shule ya upili, Caring Hearts Girls, Nguluni. Pia tumeona matokeo mazuri. Tunashukuru sana Mungu pamoja na director wetu Vincent Kituku ambaye ametusupport. Tumeweza kupita na tunashukuru Mungu. So, nikienda university, naenda kupursue career ya medicine. Pia mimi nataka kusaidia wengine. Principal wa Caring Hearts High School Kangundo, shule ya vijana. Leo tuna furaha kubwa sana, ni kwa ajili ya ushindi wa vijana wetu ambao wamefanya vyema katika mtihani wao wa kidato cha nne. Tulikuwa na lengo la kupata alama ya 11.15, lakini tumepata fursa ya kupata alama ya 8.46. Tunamshukuru Mungu ni kwa ajili ya kazi njema ambayo vijana wamefanya, Mungu akiwa ametuneemesha na akatuwezesha. Tunasema shukrani kwa Maulana, tukishukuru wazazi ni kwa ajili ya kutuunga mkono katika huo mwaka, ni kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wetu wako shuleni wakiwa wameprovidiwa na kila kitu ambacho walihitaji katika masomo yao. Caring Hearts High School ambayo mfadhili mkuu ni Dr. Vincent Kituku, huwa inaangazia sana wanafunzi ambao wametoka katika familia zisizokuwa na uwezo wa kuwakimu katika masomo ya sekondari na pia chuo kikuu. Kwa hivyo ningeomba wazazi wote wajue ya kwamba hakuna kukata tamaa wakati wana lengo la kuona mtoto wao amefanikiwa katika masomo, maana kuna wafadhili wengi ambao wamejitolea ni kwa ajili ya kuwashika mkono na Caring Hearts ni mmoja wao. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmeũtũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka ĩngĩ na maũvoo kauta. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707 065 000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Nĩtwasyokethya, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana mathĩna ala mekumbĩlĩte kĩsomo kya CBC nĩmaendee kũthĩnĩkĩwa ũmwe kwa ũmwe na mĩtũkĩ nĩmeũthela. Aineenea sukulu wa eĩtu wa Lita kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet, Mũsumbĩ Ruto nĩwakũlya asyai, kanisa na ene ianda onthe kũkwatĩanĩa kũnenga amanyĩw'a mĩeele mĩseo ya kwaĩlya ũnĩ woo. Robert. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais. Aineena ĩtina wa kũvingũa sukulu wa eĩtu wa Lita na kĩsese kya ICT kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Kerio Valley, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana mathĩna ala mekumbĩlĩte walany'o wa kĩsomo wa CBC, silikalĩ yake nĩendee kũthĩnĩkĩa na o mĩtũkĩ walany'o ũũ nũvikĩa kwaĩla vyũ. Zile changamoto ambazo zilikuwa kule ndani, na muliniuliza wakati wa uchaguzi tuzitatue. Hiyo changamoto yote sasa tumekabiliana nayo. Nataka nishukuru MPs kupitia CDF, wamefanya sehemu yao. Tumejenga madarasa 13,000 mpya in the last one year. Imebaki madarasa chache, karibu 3,000, ambayo itakamilika mwisho wa mwezi huu. Lakini hata tukingojea kukamilisha hizo madarasa, tumefanya mpango maalum kama serikali kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wako na mahali ya kusoma, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya CBC, malengo ya mfumo ya elimu ya watoto wetu, tuhakikishe ya kwamba our education responds to the needs and the requirements of the market and of the transformation of our country. Kwa hivyo, I want to assure all parents that the challenges that existed in CBC, the challenges that existed before, we are tackling them step by step. We have hired 76,000 teachers to close the gap on the student-teacher ratio. We have Ruto ĩngĩ nĩwakathĩĩa amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũthelu, aiweta kana kwĩka nesa kwoo masomonĩ ma saenzi nĩ wonany'o wa kana silikalĩ nĩyĩkasĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna aa, na kana yu kĩla mũmanyĩw'a wa grade ya 9 e kĩlasinĩ. And our exams are being released today, showing a lot of improvement in STEM subjects, in cultural education, and in overall performance of our learners, because they are already responding to the interventions that we have made as a government of ensuring that There is learning material, there are teachers in school, and we are providing the rest of the infrastructure to make sure all our children get education and we leave no child behind. Ĩngĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwakũlya asyai, atongoi ma ndĩni na ene ianda kũkwatana na kũtetheesya kũtaa syana nĩ kana kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku. Na mimi nataka niulize wazazi, niulize viongozi wa dini, niulize stakeholders wale wengine wote, tushirikiane, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wetu, baraka tuliopatiwa na Mwenyezi Mungu ya watoto wa Kenya, wasipotee. Tuwasomeshe, wapate elimu, tuwaweke katika hali ambayo wako na nidhamu, wako na character mzuri, and we must have an all of society approach, making sure that the government contributes its part, religious organizations contribute their part, and parents must be at the center, making sure that not only are our children in class, but we also mentor them so that we can build good character, so that we can make sure that they do not get into bad character with people who want to make our children the citizens that will not be good for our nation. Ũneeni ũũ wa Mũsumbĩ Ruto wĩũka kavindanĩ kala masukulu maingĩ ma mũsingi maendee na kũnyamaa kwa kwĩthĩwa ilasi sya grade ya 9 ite mbake kana ite nthelu. Robert Mũtukũ, Mũtongoi TV. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nĩwenda silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana vena wumĩlu mwingĩ ĩũlũ wa mũvango mweũ wa SHA ngalĩko ya ũiiti. Ndaka aweta kana oyu ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma Kenya me kĩvindunĩ kũkonĩa mũvango ũũ, na nĩ kana kũveta nzika isu, no nginya silikalĩ ĩelesye ene nthĩ mũvango ũũ, ayendekethya silikalĩ ya katĩ kũkomana na amemba ma mbunge sya kaũntĩ kwĩtha mena mavinda maingĩ kũkomana na ene nthĩ. Ndaka aneena kĩĩ ĩtina wa kũtwaĩĩsya mbũmbano na ene nthĩ wodinĩ ya Tala kũneenanĩsya ĩũlũ wa mbasarĩ sya kaũntĩ ya Masakũ. Boniface. Jackson Ndaka aweta kana movalũku maingĩ ala makũsĩwe nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko ti mawendi ma ngavana kũvalũkya ũthũkũmi, teo maũndũ maingĩ monzete kuma silikalĩnĩ nene, kwĩthĩwa silikalĩ nene ĩivĩtũkĩthya maũndũ maingĩ, namo kwoneka maenda kwonzya ta kũselesya ilovia sya kaũntĩ, na ĩngĩ kwoneka kwĩna mathĩna maingĩ maendee na ũkũsĩwa katĩkatĩ wa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Aolota mũno wendekethyo ũla ũnengetwe ũito nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ ya Kenya Kwanza wa kũandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya SHA. Titonya kwĩthwa kĩla saa blame ndinengwa squarely governor, nũndũ ala meũselesya mbesa mũno vyũ nĩ national government, na yũka ĩkaka release mbesa ta kwa bit nini nini nini, ũkesa ĩthĩwa na governor mwene ndatonya kwĩka planning ya i mbesa, na matete program mbingĩ yu ta imeũsita SHA, SHIF, isu syĩndũ mbingĩ itaeleeka. Na nũndũ syĩ na hidden agenda, nũndũ president yu manaisye andũ ma community health promoters malike meke registration ya nini, ya ma recruit members ma SHA na SHIF, but i benefit ila syĩvo, wĩsa ĩthĩa the county government sivitalĩ syoo maitonya kũmanya makwataa kyaũ kwa mwai kana for a quarter of financial year. Vaa ĩkũlya silikalĩ nene yose matambya na kũlika kwĩ silikalĩ sya mĩtiũko, na mũno mũno kũneenany'a na amemba ma mbunge sya kaũntĩ ĩũlũ wa walany'o ũyũ wa SHA, na ũla ũetete kĩũyũ kingĩ kwĩ ene nthĩ, kwĩthĩwa ve na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũtanesa elewa ĩũlũ wa kĩnthĩnĩ kya mũvango ũyũ. Kwoou ngũlyo, before o serikali yĩendee na kũ kick the program, maĩle kũka makekala nthĩ na administration vamwe na assemblies sitũ, makatũelesya truly what is SHA, what is SHIF. Nĩ kenda twoka ũneena na andũ maitũ, tĩkamanya tĩtavya andũ maitũ kyaũ. Tũiũvĩnga miradi ya national government, but tũmbethe ve transparent na vaitha ve openness. Vaa iweta kana we ta mũtongoi ena wia mwingĩ kana ĩseso yĩĩ nĩtonya ĩthaĩsĩwa yĩ nzeve ĩvindanĩ yĩngĩ yũkĩte, na kũtia isio mbingĩ syĩ na ũkũnĩko syĩ wa silikalĩ sya mũtiũko na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ma Kenya. Nũndũ nĩngwona ve vandũ vakalika thĩna tiendee, nĩtonya ĩsa ĩtha yĩ scam, na scam ĩtonya kũũmĩsya administration sya county na andũ maitũ makĩũmĩa. O ta ũu nĩwamakũlya ene nthĩ maikese ĩtĩkĩla kũnenge mwanya atongoi asakũe wa kũendeea na ũkomelela nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kũendeea na kwolota na kũkosoa mavĩtyo ala mekwona maonza nthĩnĩ wa ũthũkũmi isionĩ syonthe. O ta ũu ĩkũlya ene nthĩ kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa matambya make ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Ũmũnthĩ nĩneew'a andũ mena makũlyo maingĩ, na makũlyo aa maingĩ ngũlya ene nthĩ maikethe mainenga mũndũ mũsakũe break. Mũndũ w'onthe wĩsĩ waũngamie leveni akũnĩwa kura, ekĩwa kakwĩlũ athũkũme, na aema ũthũkũma ae. Kĩla kĩngĩ nĩ nasyo, na nakũlya Akamba maitũ, tũkwatei mwana witũ Kalonzo wa Musyoka kw'oko, nũndũ weethiũũka kĩla vandũ vangĩ kw'onthe, kĩla mũndũ aĩtye Kalonzo nanengwe kura. Vaa kwitũ Ũkambanĩ kũithi ta ũue nũũ? Na syĩndũ mbingĩ twaĩle ta tũikwatĩanĩa na tasya nĩ Kalonzo. Tũyoneka ithyonthe twaĩtye nĩ Kalonzo, na tũimũnenga support na strength ĩla ĩmwaĩlĩte ta mũndũ, nĩ kenda nake ndambata vaya ĩũlũ akethe na vinya na muscle, ũkesa ĩthĩa ena bargaining power nzeo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali ma ndũa sya Kĩmutwa, Mbembanĩ, Ĩitha na Kyandi ila syĩ Kalama kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmakũlya maovisa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, ma Masakũ mose ĩtambya ya mĩtũkĩ kũtambũka isionĩ ii na kũmetaana na nyamũ mũthemba wa mbiti ila meũweta ta syĩthĩĩtwe iimanyamaasya kwa kũmoaĩa indo syoo. Ene nthĩ angĩ measya kana mekalaa na wia wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ ii, na mũno syana ila nini syendete masukulunĩ. Dan. Indo syoo na kũtangatanga isionĩ ii syĩ na ngũlũ na ũng'endu ũte maela. Nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩmwe kĩĩtwa. Ene nthĩ ma isio sya Kyandĩlĩ, Kĩmutwa, Malĩndĩ, Mbembanĩ, katĩ wa isio ingĩ, nĩmaendee na kwĩkala na wia ĩtina wa ndĩthya ya mbiti kwambĩĩsya kũvithũkĩa indo syoo na kũtangatanga isionĩ ii syĩ na ngũlũ na ũng'endu ũte maela. Nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩmwe kĩĩtwa Kĩmutwa, na tĩsumbũĩtwe mũno ĩ mbiti, o na ũtukũ tĩyũkoma. Wĩkilya wa mĩtelemya vandũ va ũlũngya yũka ĩkĩtaathamya, ĩtekwenda ũkũya. Ta yu mũthenya nikekumĩla, ũkethĩa o na ũendete, tĩ na wia mũno nũndũ wa syana na mbũi no mbaka yu ĩtekie umaalya. Kũu tĩmanthe wondũ tĩ ũvetangane wa mbiti. Ve vandũ vetawa Kĩmutwa, Mbembanĩ, ve ũtũi wĩtawa Kyandĩ, na mbiti nĩemie vu. O na saa 12, wĩkilya ĩthasya mbũi ũkethĩa nĩũikomanĩte naku. Ũkika ũkomana naku wĩnũkĩte. Mũtilũnĩ navu, mbiti nĩsitũemete. Nyie nĩlĩkĩle mbũi, ngalĩkĩla mbũi ilĩ na mũina wa mbũi ĩmwe. Kwanza twaamũkie saa 7 sya ũtukũ. Tweew'a mbũi yakaya na kũatĩĩa twaema ũmyona. Ne kĩndũ kĩũya, kĩye iisye ũlũũ na masyanda ĩyũya. Tweethĩie na masyanda. Yu ene nthĩ aa maendee na kwĩkaĩla mũvĩa wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka, KWS, ũmanthe ũsũngĩo wa thĩna ũũ wa mbiti na kũmanya ũndũ andũ ala indo syoo iminĩte ũvithũkĩwa mekũĩvwa. Kwoou tĩmanthanĩwe nũndũ tĩ ũvetangane wa mbiti kĩsionĩ nĩũtũmina, nũndũ o andũ mayona ũndũ meova mbũi, na ũtukũ andũ mayũkoma nũndũ wa mbiti. Kwoou mbiti nitũsumbũie mũno, tĩmanthanĩwe nasyo ũndũ syĩkanwa nasyo tĩvetangĩwa andũnĩ, nũndũ o na syana iendete sukulu, tĩyona ũndũ ikũi, na nĩekie o kĩ andũ. Syĩkile o na kana no mbaka kaumĩte mindonĩ masaa ĩkatũma vandũ ũkakathaũa. Kwoou nĩtaleana na kĩndũ kĩĩtwa mbiti kĩsionĩ kwitũ, tĩmanthe ũndũ tĩũvetangĩwa. Tĩkwenda wĩthĩe syana ithi sukulu nũndũ wa mbiti, na tĩyova mbũi sitũ vandũ. Kwoou tũyĩũkũlya syĩndũ isu syĩũtũĩa mbũi na ũtũlũngĩlya ngitĩ imanye ũndũ syĩkwa nĩ silikalĩ. Na vayĩtha makũlyo, nũndũ mayenda ũkwĩw'ĩa mwene nthĩ malĩ twĩmanthĩa nyamũ sya kĩtheka. Na ĩla ĩtha nata ngatwaa mwana wakwa sukulu, ngamũĩvĩa fees. Nakwa namanthĩa nyamũ, nĩnĩlĩkĩle ilĩ. Mbaikaa na nthenge, mũina wakalĩkĩla nthenge, na syĩndũ sya nda tũkasyĩthĩa. Thĩna ũũ wa mbiti nũendee kwĩthĩwa wĩ mwĩw'a kwa ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Mavoko, Ũkamba wa Masakũ, ũndũ ũmwe na isio imwe sya Kathianĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mbembanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Alimũ anene ma masukulu nĩmendeka kwĩyũmĩanĩsya na asyai nthĩnĩ wa ndĩvi sya fees kavindanĩ ka amanyĩw'a mavingũe sukulu meteele kũkwata bursary. Aineena Mũtongoi TV, MCA wa ward ya Mũthesya Daniel Musyoka Muindi nĩwenda asyai kwĩyumya na kwonany'a kĩthito kyoo kya kũĩva fees mate kwĩkwatya bursary syĩ syoka. Nĩtũũneena na all the principals nĩ kana mamũmĩĩsye, maikalũngye syana meteele mbesa itũũnengane syuma mĩtũkĩ na isiũvikĩa masukulu nĩ kana syana isome na twĩsĩ nĩsiũsoma. Twĩna issue ĩla ya tũneewie ya mwalimũ ũnavingĩie syana sukulu nũndũ inaĩ na mbesa kũĩva. Ĩsu nĩ makosa manene, no ũseo kũeleanwa na no ũseo alimũ kũũmĩĩsya asyai ũkethĩa mbesa etha nĩmeewa nĩsyĩkũka. No ũseo kũnenga o asyai ĩvinda wĩthĩe nĩmaete mbesa ila alimũ mekwenda. Kĩla kĩngĩ twĩasya nakyo kĩsomo nĩ kya vata, nenyu syana mwoona mwaĩvĩwa fees, twamũnenga bursaries, nenyu syana nĩmwaĩlĩte ũsoma, mũyaĩle ũvũa ngũĩ na kĩsomo, nĩmwaĩlĩte ũsoma. Kĩla kĩngĩ, nenyu asyai, twamũĩvĩa percentage ĩla twamũnenga, twamũĩvĩa sukulu, nenyu jifinyeni kabisa mũĩve balance ĩsu ĩngĩ yatiala, kana wĩthĩe syana nĩsyasoma. Ene mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.